Halo guys, ini dia penampakan mesin motor saya yang penuh dengan kotor guys. Karat juga kotornya oli-oli gitu. Ini bisa bersih total guys. Nanti cuma dengan bahan murah ya guys, cuma Rp2.000, yaitu sunlight aja yang seharga Rp2.000 itu guys. Sunlight cuci piring. Kalau mama lemon kurang bagus guys, ini pakai sunlight dan pertamax guys, jangan pakai pertalite ya, apalagi bensin ya kurang bersih guys untuk kotoran-kotoran. Tuh perbandingannya 1:1 guys, pertamax 1, mama lemon 1 guys. Oke, setelah itu diaduk-aduk hingga mengental guys, diaduk rata hingga mengental keputih-putihan gitu. Kalau sudah mengental guys, baru dioles-oleskan ke mesin guys. Nah kira-kira begitu guys, sudah mengental ini guys, sudah putih guys, sudah siap diaplikasikan ke mesin motor guys.